Atumi ka-upload a-video hedi nang delete pichok. Anke strike ta hedi ekta strike nangpi-etlo. Ining duk de ma lason ne. YouTube remove your content. Pini pen ne hedi YouTube masi hedi ot-elo lapen klemklelo. So, hello family, angton hanta adap keme kardom de ho lapen non laso video along neli hedi ning dukpik an, ning dukpik an. Kopi apotlo ma pulo tangte, atumi ka-upload a-video hedi nang delete pichok, mate nang remove pichok, YouTube atum si nang remove pichok lo anke non abang kopisi klem ma pu loklo, pamatha loklo ining hedi. Klem ingtungtedetlo non ne, YouTube ta klem ingtungtedet ano non ne, kopi chonghoi ne. Anke strike ta hedi ekta strike nangpi-etlo. Hala strike po abang mo nangpaklangpo he. Lasi kopi problem apotlo ma pulo tangte, la phone along nangpaklangpo he. Non nanglitum hanta phone along lang raprap ma hedi, lang rappet na angton ta. Lapen lason abang strike abang nangpipedet nangji apotlo. Lapen kethekthe pu iduk duk iduk tema. Start nang de a-video le start na. A-video start damde aphrang kopi apotsi la strike lapen abangke a-video ka-delete ma, mate ka-remove ma labang ke non langpon nang de. To, te. La YT Studio along. Dak dam ma. YT Studio along damlo. Ave term and policy nang jito. Yo. La validity along ma di remove pusi chetoklo lapen la monetization along ke ineligible pusi toklo. Pen term and policy, this video has been removed to. Yo, dono tu. Ining duk de ma lason ne. Yo, ladak chetok abang e, yo nanglitum ta theklonglo ke. Child safety to hong ke koso chingden malom si chokchelo ma pulo tangte di. Jo ladak 6 minute, laso angdeng ansi hedi, laso angdeng ansi chokchelo jo la circle tame neli nangpaklangdetpo. Masi a-video abang ke nangpaklang un-elo, mo kalite ako hedi, first pen ako nangpithudet nip neli ta. Jo dak nanglitum lang-ik tha. YouTube atum si hedi ka-remove lo laso a-video apotlo pulo tangte. Ladak abang hedi appeal ke appeal me he aja seta, ini ta laso video along abang e kechokche kedo si ka-remove lo mati di abang ta. Lasi appeal abang e pipelo ne abang ke. Kopi apotlo ma pulo tangte non akimi hedi la akimi la laso a-rule abang pulo tangte hedi child safety pu laso a-rule abang pulo tangte, kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte labang ke osomar atum aphan hedi safety aphanlo labang e. Osomar atum achoi ave mate apen ave lote hedi ladak abang ke upload longle ladak la YouTube along abang ke. Lasi laso apotlo lapen abang ke strike ta nangpi-etlo nelitum a-channel aphan hedi nangpaklang-ikpo neli. So, don atum te non abang e dak le dam ma Chrome along he. Ne channel along dam ma. Dashboard. Net ta avepin ma hedi slow pik yo. Bang pachat no ho net bang aning oen dam melo. Bang pachat no. Jo, lahelo jo. Jo don atum. Ma lapu screen along tame hedi nangpaklang-ikpo. Channel violation do ho. Active community guideline strike. Strike nangpi-etlo. Lake ne warning cholang he. Aja seta strike asonlo. Lata. Pini pen ne hedi. YouTube masi hedi. Ot-elo lapen klemklelo. De, angton hanta kardomlo. Ne YouTube si klemklelo. Pini pen ne. Anke dak hedi email along ta nangpaklangpo de. Jo, email along abang ke hedi. YouTube remove your content. Hi, Mongol Singh. We wanted to let you know our team review your content and we think, lahai porhe damre nailo. Child safety policy thon labang edi non si akimi lang ningkan isi bak si dolang bon laso a-policy abang edi lasi ang, oh, lapen nangthan lang jo la helo a-title lo pulo tangte di, a-video title lo pulo tangte jo la helo, a-minute a-second he. Laso apor si kechokche to. Amatsi nangthan-et lo he, kopisi akechokche ma, kopisi akechok ma, lapen appeal kipi pulote jo la helo. Appeal la heart pu longlo, berang pu la heart pu longlo. Lasi ladak YouTube along abang hedi, a-video abang ke avelo ingthan pon ik-etlo, lasi laso a-video apot konat pensi vanthulang ma pulo tangte, ladak hedi, ladak phone along hala editing app along he, ladak kedolang adhok a-footage abang e ingthan thaithai lo. Muthe adhok he, abang ladak si dolang amatsi non abang ke laso footage pusi ako nangpaklang ik thupo lasi laso a-vlogs tame lang aning hang atum lo pulo tangte di lang pon tame de ho. Kardom, adap keme angton hanta. Lapen aphrangsi neli kachiningri kangtung abang ke akimi lang pulo tangte subscribe tekang ik vek tha angton ta de ho kachinghon pen. So, hello family, angton hanta adap keme kardom de ho lapen non tumi klemlo pulo tangte jo hem asor abang ke. Lahai ahormu kete achoi pe kete lok lapen non ne abang lo pulo tangte ladak he, super bai bi adim atumi a-vlogs along tame nangthek nong lo mati di, rup rai mati amatsi laso hem hedi kasemarji pu ya lo. Lasi a-vlogs abang nanglang an bom de. Okay, don atum jo, anu jok lo pulo tangte di rot tangthai jat tangthai lo. Lapen jo, angsong view abang lo pulo tangte pu henlo. Lapen hedi, mane kacharli lang ya di, non si kethek-o ke kalilang kopi pusi charlilo ma pulo tangte, hem akam ta charli nang mati di, charlile te thekthe dei mati. Lasi charli ponlo jo. Ehem methang pen le starting de te mo bang hem ke bang ke thekthe pulote nangkangton nangkangchipo mati lasi non hem pensi di charli pon-etlo thekthe sita he. Lasi nanglang an bom de don atum. Jo. So finally, finally, jo. La super bai bi adim hedi tang-etlo. Don atum non abang ke. Jo, lang ik tha nangtum ta. Jo. Inutvet si klemlo de. Neli klem rubbery pulo tangte la nangklem unlo anke la plus ayo di, la plus nangklem unlo. Pare la ho. La nupak nangklem unlo. Latum jo, bang thom atum lo nangklem do. Ne nupak anke krot anke plus. La-an lo ladak klem. Bang phli la-an si ketanglo jo. Jo, don atum. Non e super bai ta nangbilong pada. Jo. Finally, tangchitlo. To ante non abang hedi neli akam do chela mat lang chinglu po yat po. Dah nang de. Finally jo, non e chetong longchitlo. Bo a group do thu bo. Bapre. Tonglong si lo yo finally. Ake hai aphan ta, Davis aphan ta. Mongol Sing family atum pen. Athak. To. Adi ku pen nangte lo. To, sir. To. Lo lang bono nang tum dam ni. Davis Teron jo, guys. K4 rider. Ai khatarnak jo. First time lo de, Diphu asor aphan mate ning chingsamdun nai. YouTuber aphan chetong lo jo. To don atum non e adawai hang dam-et lo jo. Lapen non e hem kachedam thupo pulo. Puso det jo hala oso abang hem asi dun longledetlo pu lang erdang abang hedi. Ne charnes along an abang hem asi mo netum ta damji he. Non isik bomlo. Lasi mo vangji pulote khobor nangpi-ikpo. Lasi ta non e hem dam lang de. Dawai long alo. Arve jang dolo jo. Oh. Yes. Pi bostu lo ma pulo tangte ata duk jo. Ata duk vanpilo, puso det mati oso abang masi an abang hedi, an chochedet. Masi vanpi. Arve jang lo tum nangte lapen itum atovar kanglit thulo ke than jok lo lup nata. So, don atum te jo, non abang e ata hedi semar pi bomlo him kapangdangpi pu oso aphan ke. Te pini video abang e la-an avelo kangtonlo lapen Jevis hedi non 20K he. La-an lenglo te face reveal po pu. Amo he, video shoot lo bon pu hedi mistake det hadak he. Shoot lo bon pulo ama abang photo long doro. Amat shoot sedet ini si chepadukon ta he lapu ho kacheklan he. Hello guys, puse. Lasi laso arni abang inghongdun-ik kok ne. Angton ta lasi. Safe journey de ho angton aphan ta, alanglitum dam helo ving lang mati non abang lo pulo tangte lasi netum dak pen ta 70, 80 a kilometers te dolang ho lasi safe journey de ho. Lapen explore dam pame no, dam me jume angton aphan ta de. To. Bye bye. Lasi laso vlogs along abang la-an avelo. To mo next vlogs along ko chetong thu pame na. Next vlogs abang koson son lo ne ho. Chinine detlo. Nanglepo jat ta dei. Kardom. Angton aphan ta adap keme dei.